Anhte sahkyang, dai ni, Madu a hkumhkrang rai nga ai nawku hpung a sasana magam bungli hpe e, wun hpai shachyen shaja na lam hta, ap nawng daw jau na, shingtap shingtau na, hkum tau gang ya ai lam hpe e, Madu a mying nsang gang let, anhte ni galaw nga ga ai re. Anhte a magam amu lam mahkra hpe Karai Kasang Wa hkap la shagun shadan ya de, hpung kabawng agang chyalang, n ging n dan ai lam mahkra hpe, Hkristu a marang e nyang seng kau nna, dai ni anhte a Madu Karai Kasang Wa kaw e ap nawng ai, n tau dang ai magam amu lam mahkra hpe e, Karai Kasang Wa sumsing ntsa kaw na hkap la shagun shadan ya re. Madu a man hta e hkut di let, n tau dang ai lam hpe e hkam la nga ai anhte a tsawra hpunau ni marai masum a asak hkrung lam hte shanhte a hpun dinghku mahkra a matu, Karai Kasang Wa gaw anhte akyu hpyi ap nawng yu ga ai. Salang Labang Lahtun, makam masham lam, shi a myit mang lam mahkra, asak hkrung lam mahkra hpe ap nawng let, wudang magam lit hta e shang tsap nna, Madu a mungdan lam hta e daw jau na matu myit shakut sai. Ya num tau jan, kanu kana, Satau, Shawnaw hte e, mai nau ni masum, dinghku nta masha ni yawng hkra, ndai hpungtau magam lit a matu myit shajin da sai hte, dai ni Karai Kasang Wa kaw e sit shang let ap nawng nga ga ai re. Dai hte maren, anhte a kanu kana, Chyum Zang Seng Tawng, myit mang asak hkrung lam mahkra a matu, shajin da nna, nawku hpung a sasana magam lit nga lam hta, ap nawng daw jau na matu, myit dawdan jahkut da sai re. Num tau wa rai nga ai salang, Satang Tau Hpawng hte e, mai nau ni masum, dinghku nta masha ni yawng hkra, ndai hpungtau magam lit hpe e gun hpai lam hta ap nawng na matu, yawng hkra shajin da sai re. Bai nna, kanu kana Lahtaw Bawk Ja, shi hku na mung, myit masin hkumhkrang mahkra shajin da let, dai grau htum ai magam amu a matu, hpungtau magam lit hta e gun hpai na, myit dawdan shajin da let ap nawng nga ai re. Num tau wa rai nga ai salang Galau Sau Ying hte e, ma yan nau ni masum, dinghku nta masha ni yawng hkra, Madu a magam a matu, anhte ni myit jahkut da sai re. Dai ni ndai hpunau ni masum hpe e, dai Kawa Kasha chyoi pra ai Wenyi, masum rai timung langai sha rai nga ai, Madu Karai Wa a mying nsang hpe gang let, Madu san da sai sagu rem ni, anhte ni kabu gara myit chyeju shakawn let, dai hpungtau dang ai amu hpe e, anhte ta mara ya ai lam hpe e, galaw nga ga ai. Karai Kasang Wa e, nang Madu Wa, ndai anhte a hpunau ni masum hte a asak hkrung lam hpe hkap la shagun shadan ya le. Shanhte hta e gawng kya ai lam, ra rawng ai lam, myit kaji ai lam ni shanhte hkrum kadup wa na re. Dinghku nta masha ni hta e agung alau, sharu shatsang ai lam ni shanhte hkrum wa na re. Rai timung, Madu a mungga hta e kasa ni, Madu a shangun hta kasa ni n-gun jaw da ai hte maren, Hkristu a matu ru tsang jawm hkrum ga ngu ai matsun nungkyak lam ni hta e anhte matut na n-gun la nna, anhte mada azi yu ra ai gaw, nang Madu Karai Kasang Wa hpe sha rai nga ai. Dai Madu Yesu Hkristu a matsun da ai lam yan hpe sha anhte hkan nang hkan sa let, Madu a grau htum ai magam amu hpe anhte shachyen shaja ra nga ai hpe e, shanhte galoi mung yin la hkam la na, n-gun ban la let, ndai hpungtau magam lit hpe e kangka sadi dum nna, shanhte a asak hkrung lam mahkra ap nawng gun hpai lu u ga, Karai Kasang Wa matut nna lam woi ya let, n-gun jaw ya let. Dinghku nta masha ni yawng mung, ngwi pyaw kabu gara ai chyeju hkam la lu let, Karai Kasang wa e ndai magam amu hta e shingtep shingtau nna, tinang a num tau wa, num tau jan hte e tawn ba lu u ga. Karai Kasang wa a mungdan, Madu a hpung shingkang grau nna dan hkrum lu u ga. Dai ni dai na kaw nna, hkungtau magam lit hpe e hkam la let e, ndai hta e shang tsap sa wa na, anhte a hpunau ni masum hte a asak hkrung lam mahkra hpe e, Karai Kasang wa sharin shadan ya rit, jai lang ya rit, chyoi pra ai asak hkrung lam hta matut nna, ra kring ra lang, shachyen shaja lu u ga, hkawm sa lu u ga, myit mang lu u ga, shaman ya rit, n ging n dan ga ai, n san n seng ga ai, ra rawng ga ai, rai timung, gawng kya ai shinggyim masha hpe, grau htum ai magam amu hta e, gun hpai na matu, wang tsawra myit hte n gaw n wai myit hte e, shaga la nna, jai lang ya nga ai, ging shadan ya ai, hkye hkrang la ai Madu Yesu Hkristu a chyoi pra ai mying ningsang hpe gang let, ndai hpunau ni masum hpe hkungtau aya dang ai lam magam amu hpe anhte lu law ga ai, Hpan da Madu Yehowa Karai Kasang Wa e. Amen. Dai ni, dai na kaw na, hkungtau Labang Nat Htun, hkungtau Jun Zang Seng Tawng, hkungtau Lahtaw Bawk Ja, nanhte hpunau ni masum gaw, dai Hkristu a sasana magam yi ngam hta e, rau sha pyaw ai ten, yak ai ten hta rai timung, dai chyoi pra ai Wenyi a n-gun atsam jaw ai lam hpe hkam la let, ta ginhkun sasana magam yi ngam hta shakut shaja, chyen shaja ga, ngu na tsam ga mung, kahtap nna tsun dat nngai re, yu pa sai. Dai gaw, dai ten hta anhte hkungtau, dai masum, dai hkungtau nna shaga mai sai i, ahkying salang mung n shaga saga i shut mat na ra ai, anhte dai gaw hkungtau nga ra, masha yan jaw gaw, ya na gaw hkungtau nna, shanhte hpe shaga shachyen ai shaloi mung, shaga yang rit, nna yawng hpe tsun yu re. Dai gaw, ndai hkungtau hpe i, hkungtau ni hpe, IUBC buga hpung de ap ya na matu, dai hpe sa anhte gaw mat wa na re, lit ang ai ni, sa tau la yang rit, anhte n tau la yang gaw, anhte woi mat na ga ai, i dan hte shawng hpe sa na, lam hpe hkawm na re. Anhte KBCSA nbaw lungban hta, hkinjawng dai kaw na mung, chyeju hte, WhatsApp rai na anhte, lam hpe gaw ga. Anhte shawng nnan gaw, anhte nkau, nsang, seng tawng, shawng hkrat kau la ga. Nta masha ni, nta masha ni mung sa wa yang, nang shawng kaw wa tau ai hte ga, rai ngu gaw, wa tau sa i, nang shawng kaw yawng mung na tau la ga. Hpa baw majaw dang ai, anhte video record galaw taw nga ai majaw ting. bawk sha, ndai hpungtau masum gaw, ni Indiana hpungtau hpung a tara shang hpungtau ni rai sai re. Matut na anhte hpungtau bonus langai mung lu ai hku re, dai hpe mung anhte matut na tau mat wa na hku re ai. Anhte dai ni hpungtau tam nga ai ten hta Karai Kasang gaw anhte hpe aten dep sa ya ai, yu hta kaw na htawt wa ai, hpungtau hkam ma hpun myat hkan nu hkan wa ni hpe mung, anhte ya ten hta e tau mayu ga ai re, hkap hkrum la mayu ga ai re, 2020 ning pandemic rai sawng nga ten hta anhte kaw Karai Kasang hpungtau shaman ya. Rai majaw, anhte buga hpung hta gaw shata kru rai jang she, anhte htawt wa ai hpungtau mi rai rai, anhte gasat la ga, ngu ai dawdan manit nga ai hte maren, dai ni gaw shata kru hpring sai, dai majaw, hpung kawngsi hte hpung shawa ni yawng dawdan da ai hte maren, anhte hpungtau hkam ma hpun myat hte e, anhte nta masha ni hpe mung ya ten hta e, anhte buga hpung kaw na, hkap tau hkap hkrum la mayu ga ai re, chyeju hte shawng hte e pru wa ya u rit, hpawng yan i, tam du jan hpe ma woi sa wa rit. Ngu nna anhte hpungtau hpun myat gaw kaja wa, hpungtau galaw ai manga ning jan rai sai, hpungtau dang ai lam, chyum mungga tsawm sharin la lam shi a yu hta kaw nga lai wa ai, buga hpung ni mahkra hpe san jahkrup rai na, hpung shawa ni mung, kabu gara hte anhte hpungtau hpun myat hpe mung, IKBC a tara shang hpungtau langai hku na, dai ni kaw na anhte hkap hkalum rai na me ai hkap tau la ga ai law, ngu na i anhte. Dai gaw anhte hpungtau ya dang ai lam hte, hpungtau ya lam hte, anhte ma hte, masai hku re, na, yang hte, yang hte, ta di da, masai hku re,